Kev npam kev khaum vim txeeb luag tug txhav luag li. Nyob zoo txog rau tsoom mloog hmov tshua sawv daws. Peb los sib ntsib hnub no nyob rau saum huab saum cua yog yuav los piav txog xwm txheej dab neeg pub rau peb sawv daws mloog. Li ntawm qhov xwm txheej dab neeg no no mas kuj yog tau los ntawm ib tug niam pog nyob rau hauv lub teb chaws Thaib. Hais txog ntawm nws lub neej kuj yog tau foom foom kuj yog pom tau hais tias yeej muaj kev npam kev khaum tseeb tiag li no nawb. Es yog li nej ho rub lub siab ntev thiab qee lub sij hawm tig rov los koom nrog rau kuv es cia peb los mus tham li ntawm tus niam pog no nws qhov me xwm txheej dab neeg pub rau peb sawv daws mloog txuas ntxiv. Es cia kuv muab tham los sawv cev li yog kuv tug kiag es kuv thiaj li yuav zoo tham pub rau peb sawv daws hnov thiab mloog ua ke txuas ntxiv rau tom ntej no. Nyob li yav ntuj qub qab ntawd mas wb tau los sib sau ua txij ua nkawm. Ces li ntawm kuv tus txiv thiab kuv wb ces puav leej yog me nyuam ntsuag ib yam nkaus na. Kuv los yeej yog ib tug ntxhais ntsuag uas yog kuv txiv tau tso kuv tseg puag thaum tseem yau yau lawm kuv twb tsis paub. Ho li ntawm kuv tus txiv kiag los yeej yog leej txiv tau tso nws tseg ces wb yog me nyuam ntsoj me nyuam ntsuag ib yam nkaus. Tiam sis li ntawm kuv tus txiv ntawd mas lawv muaj niam mov thiab niam mis os. Yog li lawv mas yeej muaj li ntawd ces kuv los nrog lawv nyob los ua neej tau ib nyuag xyoo rau lawv yim Hmoob ntawd xwb ces wb txawm cia li tawm tsev lawm na. Hauv lawv tsev neeg ntawd mas tsuas yog yug tau nkawd ob kwv tij thiab xwb, ces tus nyuag kwv txawm nrog ua niam mov thiab niam mis ntawd nyob. Ces kuv thiaj li coj kuv tus txiv los yog tias wb tawm vaj tawm tsev ces wb nyob wb tau ntev lawm thiab na. Wb mas yug tau plaub tug me nyuam, ob tug ntxhais hlob ho ob tug tub yau. Lub sij hawm thaum uas ob tug me nyuam no pib loj tuaj lauj, ob tug hlob no pib loj ua tau pab tau kuv ces nyob li niam mov ces ho nyob tsis tau tom wb niag kwv li lauj, lawv tsis nyiam lawv ntxub ntxub tas zog ces txawm coj los nrog wb nyob na. Yog li thaum nyob li no ces nyob nyob los rau tom qab ntawd ces kuv niag txiv txawm pib ua hluas thiab lauj. Pib ua hluas ces ua phem phem rau kuv tas zog lauj. Tsis nrog yus khwv noj khwv haus li ntag. Nyob ua haus loj haus laib nyob mas zoo nkaus li ua si tsis muaj qab muaj hau, kuv chim chim na. Kuv xav xav ces kuv thiaj li mus hais rau tus nres xeem. Yog li ces tus nres xeem thiaj li tau hu peb mus hais, hu kuv thiab kuv tus txiv peb mus hais ces nws hais tias nws yuav tsis yuav kuv li lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus nres xeem txawm hais li no rau kuv niag txiv na, yog hais tias koj tsis yuav no mas koj cia li tawm dawb tawm do xwb. Vaj tse, me tub me nyuam tag nrho nyiaj txiag qoob loo tso tag nrho rau kuv uas yog nws tus poj niam no na. Ces yog nws tsis yuav los kom nws cia li tawm dawb tawm do xwb. Yog li kuv tus txiv thiaj li hais tias ua li ntawd los tau, nws mam li tawm dawb tawm do xwb tsis yuav ib qho dab tsi li ntag. Yog li tus nres xeem thiaj hais tias yog koj txaus siab tawm dawb tawm do ces txij li hnub no lawm tod ces koj tsis zoo los kua li no na. Nws hais tias ua li ntawd los tau yeej tsis los li lawm. Ces koj seb thaum ntawd tus nres xeem thiaj li hais rau kuv tias ua li kuv uas yog lawv tus nyab kuv yuav nrog lawv nyob pob los yog hais tias lawv tus tub muab kuv nrauj lawm es kuv yuav rov qab mus nrog neej nrog tsav nyob. Kuv tias kuv muaj me tub me nyuam lawm, tub ki los kuv yeej muaj txhij muaj txhua tub ntxhais muaj nyob pawg lug lawm ces kuv tsis mus lawm. Kuv yuav nyob ntsaub kuv tej tub tej ntxhais lawm xwb. Ces raws li ntawm niag kwv uas yog kuv tus txiv ntawd niag kwv kiag no mas ces nws pes tsawg yuav kom khiav xwb no na, tsis pub nyob li, tab sis mas tus nres xeem khov kho tias tsis tau lauj. Tseem tshuav kuv ua tus nres xeem nyob qhov no mas kuv tsis kam tsis pub nej cov kwv ua li koj, nej cov tub ua li koj na. Ua mas ua tsis tau ua tsis nyog lauj. Tus twg ua los kuv yeej tsis txaus siab thiab kuv yeej tseem nyob qhov no tsom kwm saib xyuas. Ua tawv qhawv li no rau niag kwv ces wb niag kwv ua tsis tau li cas ces thiaj tsum na, lawv ntxub ntxub kuv tas zog lawm na lub sij hawm ntawd na. Ces dhau plaws ntawd mas niag niam mov tseem nrog kuv nyob. Nrog kuv nyob ces niag yeej mus tsis tau qhov twg ne, dig pas tuj tauv xwb ces nrog kuv nyob ces kuv niag txiv ho mus yuav niam yau, mus yuav dua niam tshiab no los mas. Ces ho mus nyob tsis yog mus nyob rau lwm lub zej lwm lub zos, ho nyob ntawm peb zos ces nyob nram qab zog thiab xwb. Niag niam yau thiab nkawd ces txom txom nyem tsis muaj mov noj li na. Niaj hnub caws coom tuaj rau pem no ces tos ntsoov lub sij hawm uas kuv tsis nyob hauv tsev thiab tej me nyuam tsis nyob hauv tsev ces mam li tuaj. Ces niag niam mov nrog kuv nyob ces niag niam mov tab yawm txhuv tas li rau lauj, ua cas ib hnab nplej no es txhim tsis muaj pes tsawg zaus tas lawm. Ua cas yuav tas heev tas npaum ne no lauj. Ces maj mam soj soj los mus ces yog niag niam mov yawm rau no na. Yawm rau ces kuv thiaj li los ntes tau ces kuv thiaj hais rau niam mov hais tias, koj na, ua cas kuv tej me tub me nyuam pawg lwb lug li no koj muaj tsawg pua tsawg kis koj twb tsis faib rau na? Koj tseem yuav qee kuv tus lauj kuv li mus rau koj niag tub thiab. Yog hlub npaum li koj ces kuj sau nra mus nrog nyob tseem yuav tim nrog kuv nyob ua dab tsi? Ces thaum no ces xiam lav kiag qhov kuv los ntes tau lawm lauj, ces nws tsis muaj plhus nyob thiab. Txij kiag thaum ntawd los ces kuv niag txiv ntawd los thiab niag niam yau los yeej tsis muaj plhus tuaj li lawm thiab na. Ces niag kwv hnov txog tej no ces niag kwv thiaj tuaj tos niag niam mov lawm. Mus nrog nyob, peb mas nyob tsis deb xwb na, qhov rooj sib ntsia ntsoov ntsoov ntawd xwb na. Yog li ces cim koob ntawd ces muab nyiag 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 rau niag txiv thiab niam yau nkawd noj tag. Ces cim tom qab no ces kuv mus hlais tau ntau tag ces kuv cov me nyuam mas mus kawm ntawv lawm ne. Kawm ntawv ces kuv txawm hais tias nrhiav tsheb los nrhiav nyuab nyuab tsis tau ces kom niag kwv mus pab thauj. Yog li ces niag kwv thiaj muab tsheb mus pab thauj ces thauj los txog ntua 60 hnab nplej diam thiab os. Thauj los txog ces tab tom tsaus ntuj zuag ces kuv tias kom thaub kiag los rau ntawm kuv qhov rooj kuv tsaws tsuag tsuag tso es tag kis kuv mam tu kuv rau tsev. Niag kwv tias nres tom niag kwv qhov rooj los tau kawg tsis ua cas, muab ntaub khwb rau xwb nyiaj tsis muaj neeg nyiag. Hais ob peb lwm los yus tsis txawj tsav tsheb ces yog a xais luag xwb ces luag tsis thaub tsheb tuaj ces kav liam. Ua cas peb los pw ces hmo ntawd ces yeej tsis paub li na. Ua cas kaj ntug txoog tag kis xwb lauj, sawv tsees mus hais cas tsis pom tsheb lawm. Ob, niag kwv no twb nyiag kuv tsheb nplej ntawd mus muag tag lawm na. Muag tag ces nws hais tias nws tsis paub paub, nws tsis pom pom. Tej nplej tej ntawd nws thauj los yog nws tug xwb nws thiaj thauj no lauj. Ces sib hais sib hais ces thaum no ces tus nres xeem mob mob lawm thiab lauj, mus hais los nws tuaj hais tsis tau lauj. Ces lawv pib ua phem phem rau kuv lawm na, thaum no na, ua phem phem rau kuv ces kuv quaj qaws. Hlawv kiag ib tes xyab, hlawv kiag ib ntshua ntawv, txhos caug ntua hais tias ua cas lawv yuav phem npaum no rau kuv, yuav txeeb kuv tug txhav kuv li los noj, coj los mus muag no ces kuv quaj qaws hu ntuj lawm tag na. Ces dhau plaws ntawd tau muaj ob peb hnub siab tsis fwm kuv mus tham rau kuv cov neej cov tsa. Los yog cov neej tsa ntawd mas lawv yeej muaj lawv tus nres xeem thiab ces tham tham qhia rau cov nres xeem hauv peb zos ntawd mas muaj ntau ntau xeem Hmoob na, ces tus nres xeem sab tod los muaj, tus nres xeem uas cuab tom no los muaj, ces kuv thiaj tham qhia rau cov nres xeem ntawd. Ces lawv tias, Ub, muam na, yog li koj lawm mas tsis tau na, peb mam li hais rau lawv tus nres xeem thiab peb mam hu cov nres xeem tuaj sib tham. Ces koj seb dhau ntawd ces cov nres xeem thiaj li tuaj sib tham ces hu mus ces nws mas hle ntuj hle teb tsis lees li ntag no. Ces cov nres xeem los lawv kuj tsis pom qab yuav ua li cas ces lawv hais tias ua no los mas yog koj hais tias npaum cas los yeej yog koj cov koj thauj los koj muag xwb no ces cia neb sib puaj lus na. Puaj lus yog hais tias yog koj los kom tshwm rau hnub tom ntej, ho yog koj thauj koj li mus muag xwb los kom tshwm rau peb tus muam los yog tus niam ntxawm los yog tus nyab no no ntag lauj. Ua li kiag. Sim neej no lawv Hmoob lub siab mas phem thiab tawv tiag tiag, npav txog qhov ciaj qhov tuag los npav mus li. Noj luag tug los yeej tsis ntshai khaum tsis ntshai npam li ntag lauj. Hmoob mas thiaj txawj phem tiag tiag nyob rau lub qab ntuj no mas kuv xav tias ntshe Hmoob yog ib tug phem tshaj plaws. Yus twb txhav luag tug txeeb luag li mus noj kiag los haj tseem ua li ntawd thiab no na. Ces koj seb lub sij hawm no dhau plaws los mus tsis ntev ces nws muab kiag niag niam mov uas nrog kuv nyob ntawd ntaus. Ntaus kiag ces lov kiag ob niag tav lauj. Twb yog niam lawm es tseem muab niam ntaus lov ob tug tav. Ces koj seb dhau plaws ntawd los na, ces coj mus hoo maum tsis zoo ces tuag lauj. Ces neej tsa paub lauj, neej tsa tsis zoo siab ces neej tsa yuav nplua na. Nplua ces zoo nkaus yog poob rau daim nyiaj los yog li cas sub os. Ces thaum no sab laj tsis tawm lauj, nyiaj los tsis muaj li lauj. Ces nyiag kuv daim teb muag thiab kuv niag txiv thiab lawv los tuav hauv ces muag kuv daim teb. Muab kuv daim teb nyiag muag ces yeej tsis qhia kuv li thiab na. Muab kuv daim teb ntawd nyiag muag tag, ces tom qab no cov neeg nyob hauv zej zog ntawd mas hais tias ntshe kuv zoo siab lawm es lawv thiaj muag tau no ua cas lawv muab muag tag, ces kuv rov qab mus ua no ces tus tswv ntawd tuaj hais tias, Ub, lawv twb muab muag rau kuv lawm a. Leej twg muag? Ub, koj tus txiv thiab koj tus kwv ne, muag rau kuv lawm lauj. Xav hais tias ntshe nej sib tham haum ntawd nej niam tuag tsis muaj dab tsi tham thiaj li muag no. Ces thaum niag niam mov ntawd muab ntaus tuag mas nrog kuv nyob ib ntus mas tseem kom kuv tuaj yog peb daim nyiaj thiab ib tug npua no thiab. Ces kuv thiaj hais rau lawv hais tias kuv yeej yug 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 nws a, nws twb nyiag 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 kuv pluag tag. Tuag no ces txawm kom kuv tuaj nyiaj tuaj qaib tuaj npua tsis tuaj li lawm ntag. Twb yog kuv tus tu tu es niam qhuav zoj tsis ntev no xwb na. Txeeb kuv tug txhav kuv li tib si txog thaum kawg tseem muab ntaus tuag tib si, qhov no ces kev npam kev khaum sau rau nws, nws mam nta nws no ces kuv yeej tsis pab li thiab ntag os. Ces koj seb thaum ntawd lawv nyiag daim teb muag tag mus hais los, o, thaum no ces tsis tau lauj, nyob rau Hmoob tes nyiaj los lawv siv tag. Ces kuv tsis tau teb ua mov yug kuv cov me nyuam li lawm na. Daim teb no mas yog daim teb lawv tu na. Daim teb lawv tu ces muab muag tag kuv tsis tau ces kuv chim chim tas zog lauj, quaj qaws rau lub ntuj xwb. Muab lub ntuj ua yus niam yus txiv lawm xwb los mas, koj hais txog qhov twg los yeej tsis tau li lawm. Yus los yeej hais ncaj na, yus tsis muaj ib tug neej tsa khov kho, neej tsa los yog neej tsa kwv tij xwb thiab ces hais tsis tau, ua li cas los tsis laib ces cia li tsum, quaj quaj ntsia lub ntuj tag ces puam chawj kav liam. Yog li ces thaum no ces kuv niag kwv ntawd tab tom uas nws ho laus tawm me ntsis ces peb tus niag nres xeem uas yog tus nres xeem ntawd mob mob ces nws tseem muab nws lub luag hauj lwm los yog nws lub meej mom uas nres xeem ntawd tso rau kuv niag kwv ntawd. Ces thaum no hle kiag los rau kuv niag kwv thiab ces haj yam muaj plhu haj yam tsim txom kuv los npag no na. Tsim txom kuv ces ua phem phem rau kuv tas zog no ces thaum ntawd kuv ob tug ntxhais hlob mas loj lawm os. Ces ib tug ces nws muab muag kiag rau Suav ntag ho. Ua li hais thaum yuav tau noj mas nws tsis kam ua tshoob rau tom yus na, yuav kom mus ua rau tom nws tsev xwb xwb li ntag. Hais cov kwv tij sawv daws tus twg tus yeej hais tsis tau vim rau qhov thaum no nws muaj cai los ua tus nres xeem lawm ne. Phem tiag tiag lawm, tsim neej no ces peb cuab Hmoob no ces thiaj txawj sau phem tag nrho rau tus nyuag kwv no. Ces kuv tsis txaus siab ces kuv thiaj mus hais rau peb tus nres xeem uas yog tus qub, nws thiaj tias, Ob, tej hluas no es ua li ntawd tsis tau. Luaj me tub me nyuam mas yuav tsum yog ua tom luag vaj luag tsev ho. Niam qhuav muab lub nyuag meej mom rau nws tuav ob nyuag hnub no xwb tseem sis yuav khav muaj plhu npaum no li no. Ces thaum ntawd ces muaj ib tug nyuag tub kwv tij na, koom tes kiag nrog rau nws saib kiag yus ruam lauj. Tus nyuag tub ntawd mas tseem hluas, muaj hnub nyoog thaj tsam li 18 19 xyoo ntawd xwb, niam qhuav yuav nyab xwb na, tseem hluas hluas na. Ces ob tug no ces los mus npaum li kas kiag rau ntawm kuv tus ntxhais hlob ntawd rooj tshoob ntag lauj, los mus ua txiv khem ntxhias tham ntag lauj. Tham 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 ces o, tau cov nyuag nyiaj ntawd tag, tej nyuag nqi taub hau tag ces tsis muab rau kuv lauj. Tsis muab rau kuv li ntag lauj, noj kiag kuv tus ntxhais hlob ntawd cov nqi taub hau ntag lauj. Kuv mas chim tshaj plaws yeej tsis muab ib puas ib kis rau kuv pom li ntag. Ces tsis paub hais tias nyuag hluas ntawd thiab kuv niag kwv nkawd koom siab noj los xyov ua cas na. Ces yeej tsis muab li ces kuv khav khoob kuv hais ntag. Hais los nkawd tias nkawd yeej tsis pom, nkawd li nkawd tsis paub, ua no tuaj xwb. Ces hais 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 ces thaum ntawd ces kuv yeej chim heev lawm. Kuv chim heev ces kuv rov los txog tom tsev ces kuv hais rau kuv ob tug tub yau hais tias, Me ntxawg, ua cas nej yeej tsis nrog kuv hais li? niag txiv ntxawm thiab niag tub pem noj kuv cov nyiaj tas li lawm. Rau daim nyiaj no xam maj noj li lawm na. Es tsim nyog tshoob kos kuv twb muaj vaj muaj tsev yuav ua tom kuv, ua cas tseem mus ua tom nws tsev thiab. Yog li ces kuv chim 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 ces thaum ntawd kuv xab lus kiag ntawm chaw li no. Thaum kuv los li no mas kuv los xab lus ntawm chaw mas kuv yeej tuav rawv ib teg xyab hu rawv lub ntuj thiab. Hu quaj qaws rau lub ntuj ces thaum ntawd ces kuv xab lus ntawm chaw ces cov uas kwv tij neej tsa sawv daws nyob zej zog ntawm peb nyob mas niag nqaim nqaim thiab uas nyob sib sib ti xwb ne. Kuv niag tub mus hu kiag cov neeg zej zog ntawd tuaj xauj kuv ces lawv thiaj li sib tw pab muab kuv coj mus rau tim hoo maum na. Thaum no ces kuv tsis hnov li lauj, kuv tsis paub tog twg na, ces kuv sib tw khiav mus rau, lawv sib tw coj kuv mus rau tim hoo maum ces mus txog ntua rau tid. Ces kuv niag kwv thiab niag tub uas ntawd ntshai tsam kuv tuag ces kuv ho yuav los cab nkawd thiab vim rau qhov nkawd ua phem phem rau kuv no ces ob niag ntawd xa kiag rau daim nyiaj tuaj pov rau kuv ob tug me nyuam tom tsev no. Xa kiag tuaj rau ces thaum ntawd mas kuv tsis tau hnov tsis paub dab tsi li no na. Xa tuaj pov kiag rau kuv ob tug me nyuam ces kuv ob tug me nyuam thiaj tias, Tsis paub na, kuv niam los neb mam nqa tuaj. Kav tsij muab kiag rau xwb. Lawv ces thaum no ces lawv coj mus tso dej rau kuv thiab coj mus rau tim hoo maum. Yog hais ncaj no, yus chim chim ces ntshe hlab ntsha tej twb yuav tawg, hlwb twb yuav tawg twb yuav tuag paub tsis tau. Tab sis hoo maum lawv kho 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 kuv ces thaum ntawd kuv zoo kiag. Kuv zoo rov qab los na. Kuv zoo rov los ces kuv los txog tsev ces kuv ob tug me nyuam thiaj li hais tias, Niam, koj niam hais li ntawd, nkawd nqa tau rau daim nyiaj tuaj pov qhov no rau koj no na. Ces nqa tuaj pov ces mam li sib nug sib nug sib nug paus ntsis mus los na ces nkawd yeej tsis lees kiag li thiab ntag os. Tab sis tej niag poj niam mas yeej hais ncaj ncauj ntau ntau txuag tsis tau, ib tug tsis qhia los ib tug pheej tham. Ces thiaj tias thaum kuv zoo li ntawd kiag lawm ces lawv ntshai tsam tias kuv tuag kuv tsis txaus siab rau qhov nyuag nyiaj xwb, kuv tuag mus ua dab ces kuv yuav rov los cab no ces thiaj li nqa kiag tuaj no na. Ces koj seb dhau plaws ntawd ces niag tub uas tub kwv tij ntawd mas tab tom yuav tau niag poj niam tshiab tshiab ces muaj ua ib niag, tus niag me nyuam tub hlob los mas, ces tab tom muaj 6 hli. Ho kuv niag kwv ntawd los tab tom nkawd muaj ib tug me nyuam txawj mus kev nruj nrheev thiab. Ces peb nyob li ntawd los mus ces nkawd nqa tau qhov nyuag nyiaj ntawd tuaj ces kuv yeej nqa qhov nyuag nyiaj ntawd mus qhia rau peb tus nres xeem qub, qhia rau cov nres xeem txhua txhua xeem Hmoob nyob rau peb lub zos tag ces lawv hais tias ua no mas tsis yog na muam na. Hais kiag hais tias ua li nkawd ua no tsis yog li ntag os. Nkawd ua no mas nkawd yeej tab meeg tuam meej tuam pem ua rau koj lawm, nkawd lub siab no siab phem lim hiam rau koj kawg nkaus. Cia peb mam li, peb cov nres xeem tag nrho peb mam rov qab sib tuav hauv hu sib tham dua na. Koj ua muam los siab loj thiab peb twb nyob ua zej ua zos, nyob thooj teb koom chaw li no mas koj ua siab loj me ntsis no. Yog li ces thaum ntawd hnov txog rau kuv cov neej tsa Hmoob Lis, ces cov neej tsa Hmoob Lis ntawd mas lawv yeej muaj lawv tus nres xeem khov kho thiab no ces lawv thiaj li tau hau na los yog tias ncaj qha tuaj no mas taug kev ncaj qha tuaj no mas, tuaj txog ces tuaj nrog kuv tham tag, ces kuv piav paus ntsis lus tag rau, ces thiaj li ncaj nraim rov qab mus nrog peb tus nres xeem qub tham. Ces muaj cov muaj tus nres xeem Hmoob Xyooj thiab os, ces tus nres xeem Hmoob Xyooj los yeej hais ib yam nkaus tias ua li nkawd ua tsis yog lawm. Yog li thaum no lawv peb tug los mus sib tham kiag ces thiaj li rov qab hu kiag niag kwv thiab niag tub nkawd mus hais na, neb ua li no mas tsis yog lawm. Ua li neb ua no ces yog khuj noj khuj haus xwb, xav txeeb luag tug xav txhav luag li xwb. Luag muaj vaj muaj tsev khov kho na ua cas yuav noj tshoob tsis noj tom luag tsev, neb yuav mus nres mas mus nyob hauv tsev xwb los pob. Ua li neb ua no mas tsis tau no ces thaum ntawd mas peb tus nres xeem uas yog tus qub ntawd mas nws mob mob ces nws yeej ua txheem pas nrig pas mus hais xwb no. Tag ces muab nkawd cem ib teem txaus txaus. Neb mas coj lub siab phem li no mas neb yuav ua neej tsis ntev lawm. Yuav muaj kev pham kev khaum kev npam kev khub kev vees yuav los raug rau neb. Neb ua zoo xav na ob tug hluas. Ua neej nyob no ua cas yuav siab phem lim hiam tag npaum neb. Tsis xav ib qho kuj xav ib qho los pom. Tsis xav ib yam yuav tsum xav ib yam los pom. Ua cas yuav saib luag ruam qaij qis tag npaum es yuav mus khuv luag noj, khuj luag noj khuj luag haus li ntawd. Muab cem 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 txaus ces thaum no ces tau rau daim nyiaj rov qab los rau kuv na. Tsis paub hais tias xyov ntau npaum cas tiam sis mas muab rau daim tuaj xwb. Yog li ces ob niag no nkawd cia li rov qab los tsev ces peb txawm los tsev lawm ces tsum. Yog li ces thaum uas txog ntua rau kuv tus ntxhais nrab es tus hlob yuav Suav lawm muab qua mus rau Suav, tus nrab ntawd ces ho yuav Hmoob no na. Yuav Hmoob no ces thaum ntawd ces rov qab lawv rov tuaj teem noj teem haus os. Rov tuaj teem noj teem haus ces yuav kom rov qab mus noj tom niag kwv tsev xwb. Kuv thiaj tawv qhawv ua hav heev rau ces nws hais tias, yog koj ua npaum li koj ces koj noj koj na, txhob hais txog peb cov nres xeem, peb cuab peb xeem no tsis lav koj tsis paub koj li lawm no las. Yog li ces thaum no mas peb tus nres xeem qub ntawd nws ho tau tso lub ntiaj teb tseg lawm lauj, tsis pom qab yuav muaj chaw vam khom sab laj lawm. Kuv chim chim ces kuv thiaj mus hais rau tus nres xeem Hmoob Xyooj thiab peb cov kwv tij neej tsa Hmoob Lis uas yog tus nres xeem Hmoob Lis thiab tham rau cov neej cov tsa sawv daws. Ces lawv hais tias, ob me muam lauj, ua cas nej cuab Hmoob no yuav mus phem tag npaum li, zaum tas zaum tuaj zaum tas zaum thiab xwb yuav ua li cas? Lam hloov tau mas muab hloov kiag mus rau lwm tus es txhob cia nws nres xeem na, mas ntshe yuav coj txawv hlo qhov no. Ua cas nej tus nres xeem los tseem sim yuav maj mus ua ntej ua luaj tuag lawm thiab es lam zoo pauv mas muab nws pauv kiag no lauj. Ces sib tham sib tham ces tsis tau ces kawg noj tom nws los noj los mas. Tej niag neeg zoo li ntawd ces com com viab phem phem nkhaus nkhaus siab siab phem lim lim hiam li ntawd ces koj yuav hais los tsis zoo. Puas chawj tsuav nta kom ib tag ob tag dhau rov los ces ua heev hlo rau kuv ces yuav noj ces txawm yuav noj xwb ntag, txeeb noj mus li li ntag. Ces tus ntxhais no yog tus kawg no vim rau qhov kuv plaub tug me nyuam xwb ne. Tus no yog tus kawg kiag ces nws thiaj plov lus pluam plhuav tias cov ntxhais ces kuv noj ntag, tiam sis cov tub ces kuv yeej tsis lav tsis paub li ntag na. No ntag lauj, ces tshuav ob tug tub lawm os. Ub, kua muag poob thav tawm plaws ntuj, sim neej no es tus ntxhais ces xav huas qhov nyuag nqaij noj xav tau qhov nyuag nyiaj nqis taub hau. Ho tus tub no ces paub hais tias yuav tau mus lav mus ris tau them nqis taub hau ces ua tus tsis paub li lawm ntag no. Nws pluam plhuav li no ces tus ntxhais yau no kiag cov nqis taub hau ces yog peb daim nyiaj ces noj kiag li lawm thiab lauj, tsis muab rau kuv li ntag lauj. Kuv chim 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 chim, sim neej no mas tau cov kwv tij phem mas thiaj phem tiag tiag na. Saib yus qaij thiab qis tshaj plaws, saib yus ruam tshaj plaws. Es txhua yam txhua tsav es noj ib tog zuj zus tuaj cuag li txeeb yus lub neej los yus yeej hais tsis tau, ua li cas los yus yeej hais tsis tau ces tab meeg tuam meej tuam pem noj. Ces thaum noj kiag tag nrho tus ntxhais yau no nqis taub hau ntawd ces tsis muab ib daim nyiaj txog rau kuv li na. Kuv mas chim tshaj plaws, thaum ntawd ces kuv yeej tsis pom qab yuav ua zaj twg li lawm, qhov peb tus nres xeem qub los tuag lawm. Tsis muaj hau kev sab laj, tsis muaj hau kev yuav mus li qhov twg qhov twg nrhawv nrho li na. Ces yeej chim chim kuv siab, sim neej no mas thiaj txawj chim tiag tiag. Tau tsev Hmoob com viab xyob txhiaj lim hiam, siab phem ntais ntuj tia ntshav tshaj plaws ces yog peb tsev Hmoob no ntag. Ob, ntsia ntuj los yog ntuj, ntsia av los yog av xwb. Tsis pom qab yuav ua cas li na. Ces qhov nyuag noj qhov nyuag nyiaj no los yeej yog uas tus nyuag tub kwv tij thiab nkawd rov qab ob leeg noj li qub no. Ces thaum no tus nres xeem qub tuag lawm thiab mas nkawd haj yam tau zoo noj na, ntxhi chiv chau rau ub rau no xwb ntag hos. Niam ua tus paub paub tab mas ntuj, es lub me hnab es rau nyiaj mas ncig lawv loo tod ncig lawv loo tod. Tsis paub hais tias tej nyiaj kwv tij neej tsa pab tshav ntuj rau kuv ntawd los xyov tau npaum li cas, yeej tsis kam muab coj los qhia rau leej twg paub li. Cov nyiaj phij cuam rau kuv tus ntxhais los yeej tsis paub hais tias xyov tau npaum cas li ntag. Thiaj txawj ua rau chim neeg npau taws tiag tiag. Yus yog ib tug poj niam, yog ib tug niag poj nrauj poj ntsuam zoo li no, saib tsis taus yus li lauj. Ces ua rau kuv ces yeej hais ncaj na, ua txaus txaus rau kuv li lauj, kuv niag txiv los ua phem phem kawg nkaus li thiab. Ces thaum peb tus nres xeem tuag tag li no, ces noj tshoob tag kuv tus ntxhais kuv lub siab ntsis kaj li no. Kuv niag txiv los nyiag nyiag tas li los nyiag tom kuv tas li thiab xwb. Tos rawv lub sij hawm yus tsis nyob ces los nyiag, ces yeej chim chim tag zog lauj. Kuv ces yeej hais ncaj quaj qaws ntsia ntsoov rau lub ntuj li hais xwb, yeej tsis pom qab muab qhov twg ua niam ua txiv li. Ces dhau plaws ntawd los mus lawm, yeej tsis tau ntev kiag thiab na, dhau kiag ntawd los mus yeej tsis tau ntev. Pes tsawg hnub thaum noj kuv tus ntxhais rooj tshoob tag, kab hais tias yuav los tau peb hlis kiag tom qab ntawd xwb ntag lauj. Tau peb hlis tom qab ntawd ces tus tub kwv tij ntawd tus me nyuam yog tus xub xub ua tuag kiag thawj hmo ua ntej na. Ua ntej yuav tuag ntawd mas yeej yog aub tom tom thiab txaus txaus ntshai lawm, ua rau peb lub zos hauv mas neeg mas ntshai tiag tiag lauj. Thiab thaum ntawd mas yeej xa ua rau tej ntawd mas zoo nkaus nrov raug raws tib tug niag me nyuam me me ntawd xwb tiag, nyuam qhuav txawj mus kev nruj nrheev xwb. Ntsaj mas suab mas laus ntxhawv ho cuag li yog ib tug txiv neej yawg laus laus. Lawv ces nyob hauv tsev mas lawv kuj tsis hnov, tiam sis cov niag neeg sab nraud mas huab yuv hnov khav tsis khav mas suab mas khi khoo khi khoo khi khoo ntsaj hwj hwm hwj hwm xwb lauj. Tuaj xauj xav tias yog ib niag laus mob no, ces yog niag me me ntawd xwb. Ces thaum mob txawv txawv li ntawd lawm ces cov niag, peb cov niag Hmoob no mas tseem yog Hmoob coj dab ces yeej yog mus ua neeb saib los mus saib yaig los mus saib tej niag poj saub lawv cav cav los, ces mob taws ntiag li ntawd ces lawv mus saib ces tias, O, nej mas ua txhaum lawm lauj. Nej mas muaj khub muaj vees nawb, nej mas muaj kev npam kev khaum loj nawb. Txij no rau tom ntej mas yug tsawg tus yuav tuag tsawg tus li lawm. Nej yuav tsis tau me tub me nyuam yuav lauj, saib kiag qhov no. Ces saib txog tus saub tod los hais li, saib txog tus saub pem los hais li ntawd lawm. Yog li ces thaum ntawd ces los txog ntua tsev tau ib nyuag chim zoj hnub qaij nroos rov tid ces tus me nyuam ntsaj suab yau zus yau zus yau zus ces ntsej muag daj tsees lawm xwb nawb. Thaum xub ces pib daj ib qho liab ib qho, ua ces cuag li ntaub daj ces tuag. Tuag ces tab tom muab tus me nyuam no pib los mus tha pam kiag xwb no mas, lawv nyuam qhuav tshuab qeej tu siav, nyuam qhuav taw kev tag es yuav muab tsa nees xwb ces txais ntua rau kuv niag kwv tus nram tsev es tab tom khiav kev lam es kab hais tias yuav muaj thaj tsam li uas 4 xyoos los yog 5 xyoos ntawd ntag, tib tug me tub ntxim ntxim hlub. Txawm sis mob taws ntiag rau tus nram no lawm ntag lauj. Mob taws ntiag rau tus nram no ces o, thaum ntawd ces mob yog nkaus tib tug mob li tus niag tub kwv tij pem niag thiab lauj. Hnov ntsaj khuj khoos khuj khoos xav tias ntshe yog ib tug niag txiv neej yawg laus mob no. Thaum ntawd ces kuv niag yeej chim chim ces kuv tsis xauj na, hnov luag tej zej zog tham thiab luag tej pheej los tham qhia rau kuv xwb, kuv yeej tsis xyuas li na. Ces chim kuv niam qhuav tsis ntev ntawd xwb muab kuv cov nyiaj noj tag ces kuv yeej tsis thab li ntag. Niag sib tshiab phem li lim hiam thiab ces kuv yeej tsis xauj li na. Ces dhau plaws ntawd los mus ces tus pem tab tom lawv muab tsa nees tag ces tus nram no heev heev lub qhov muag ntsiag ntso lawm thiab xwb. Ces tej niag niam tej niag txiv los yog hais tias tej niag kwv tij neej tsa zej zog sawv daws yeej khiav tuaj mus saib nchuav ntws. Tsis tas li ntawd xwb los tej niag poj saub saib xyab saib yaig yeej nyob ze ze ces lawv yeej khiav mus saib, hais ib yam nkaus li tus niag tub kwv tij pem niag thiab. Hais ib yam nkaus tias o, tej no mas yog khub yog vees yog kev npam kev khaum xwb xwb. Nej puas tau txhav luag tug txeeb luag li noj mas? Yog hais tias txeeb luag tug txhav luag li noj lawm ntshe luag foom thiaj li khaum lawm, saib qhov no mas yeej nto plaws rau saum yaj ceeb nto plaws tshwm plaws rau qhov no pom kiag lawm ntag lauj, mas nej yeej ua tiag tiag li lawm. Saib tag los yeej tsis muaj cuab kav yuav lees, tsis muaj cuab kav yuav los thov thiab ces tus nyuag pem twb tsis tau faus ces tus nram no siav tu nrho. Niag me nyuam yaus xwb ces tha ib hnub thiab ib hmo xwb ne. Tus pem twb tsis tau faus ces tus nram no siav tu nrho ces o, tig loo muab tus pem faus tag nrho ces kwv tij neej tsa sawv daws nchuav ntws pem los mus zov thiab los mus nyob rau hauv, los mus pam los mus tha kuv niag kwv niag ntawd. Thaum no kuv yeej chim chim zaum tib tug taub hau ntxhov poog, kuv yeej tsis mus xauj tsis xyuas li as. Kuv ob niag tub tias niam ces koj tsis mus saib txiv ntxawm niag me nyuam kav liam nws los mas. Neb los tsis tas yuav mus na, koj puas hnov neb tus txiv ntxawm hais kiag thaum neb tus muam uas yau no mus yuav txiv hais tias tus ntxhais ces neb txiv ntxawm ntawd noj ntag, tab sis mas neb ob tug koj ces nws yeej tsis lav tsis paub neb li no na. Qhov yuav tau noj mas luag qaum zog, qhov yuav poob no ces luag yeej tsis quav ntsej tsis paub neb li no na. Kuv hais li no rau nkawd ces nkawd quaj quaj rau kuv ib pluag tag, ob leeg zaum tuav rawv kuv plhws plhws kuv taub hau tias txhob quaj. Wb twb loj lawm, wb paub lawm, wb mam ua neeg zoo tsim txiaj. Txawm yog kuv txiv tsis tsim txiaj los wb mam ua neeg zoo tsim txiaj kom koj ua txiv ua niam tau ntsej tau muag thiab. Luag tsis hlub tsis xam, luag txeeb yus txhav yus tug yus li noj los kav liam puam chawj. Sib hais sib hais sib tham li no ces thiaj li tsum na. Ces thaum ntawd neej tsa zej zog sawv daws lawv ho tuaj ces tuaj tha tha tus nyuag kwv ntawd tus nyuag me nyuam tau ib hnub ib hmos. Ces muab coj mus faus tag ces lub sij hawm thaum faus tag li ntawd ces suav txij li hnub ntawd los mus na, suav txij li xyoo ntawd los mus ces kuv niag kwv thiab niag tub kwv tij no txawm pib txom nyem ntag lauj. Tus niag tub kwv tij ces yug tau ib tug los tuag ib tug, yug tau ib tug tuag ib tug, tom qab no ces ib xyoos ib tug me nyuam ne. Ces yeej hais kiag na, ib sij piam ib tug me nyuam, ib sij tuag ib tug me nyuam, yug tau ib tug tuag ib tug li no. Mus saib txog qhov twg los pheej hais tias kev khaum kev npam nkaus nkaus xwb. Ces kuv niag kwv ntawd ces ua ces tuag cov loj ntawd tuaj ntawd lawm, tsis yog tias tuag tus me tag, yuav tsum pib tuag cov nyuag loj zog paub tab, tuag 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 ces tshuav tib tug tub hlob xwb na. Ib sij tuag ib tug ces saib txog twg los lawv hais tias nej muaj kev khaum kev npam lawm na, muaj kub muaj vees lawm, nej tsis daws tsis ua keb tej kub tej vees mas sim neej no tsis tag li lauj, mas yuav tuag kom tas nej tiam li ntag no lauj. Ces ua ua ces thaum cov niag uas me nyuam tuag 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 no tag ces niag niam ntxawm tias zoo li no ces kuv tsis yuav koj lawm na thaub na, no tuaj thiab ntag tiag. Ces poj niam tig loo khiav nkauj fa lauj, niag niam ntxawm tig loo khiav lauj npag no na. Tig loo khiav ces tej nyuag tsheb lauj tej nyuag ntawd ces poj niam muab coj mus lawm tag, tsis tseg ib qho rau niag txiv ntxawm ntawd li lawm thiab. Ces tshuav tib niag tub hlob nrog nws nyob ces tshuav nkawd ib txiv tub xwb na. Tshuav nkawd ib txiv tub nyob rau hauv tsev ces niaj hnub nyob. Ces los los rau tom qab no ces niag txiv ntxawm mob kiag tuag tes tuag taw thiab lauj. Ua niag neeg a mas phwj a mas phaj ces mus tsis taus kev thiab, nqa quav nqa zis xwb ntag lauj. Yog li thaum pom li no thiab yus rov qab tig xav tias txoj kev siab phem lim hiam, txoj kev ua txaus txaus rau yus na, es yeej tsis ntshai tub qaug yus, noj yus tug txhav yus li, txeeb yus li mus noj mus haus, es noj tag lawm tiag tiag ntag tsis muab tau ib puas ib kis rov los. Es tej no yus niam xav xav hais tias ua cas yuav phem tag npaum, ntshe lub niag ntuj ntawd puas yuav pom, lub niag ntuj puas yuav rau txim, lub niag ntuj ntawd puas yuav muaj qhov muag saib, es yus lam foom lam hlawv xyab hlawv ntawv puas yuav muaj kev npam kev khaum tiag no. Txog rau thaum kawg ces mam pom tau tias o, lub ntuj los yeej muaj qhov muag ntsia, ntuj yeej muaj qhov muag pom. Ua li hais tus neeg ncaj ces yeej tau txoj kev kaj, tus neeg khaum ces yeej tau txoj kev tsaus, tus neeg siab phem ces lub ntuj yeej lem tiag tiag li ntag no na. Yog kev khaum xwb no ces tej zaum yuav tsis tuag, tiam sis mas yuav ua rau txom nyem poob tsag xwb. Tiam sis mas yog lub neej muaj kev npam nyob rau hauv ces yuav muaj kev ploj kev tuag kev khub kev vees nyob rau hauv na. Ces suav txij li thaum ntawd los ces kuv niag kwv ntawd ces cia li ua ib neeg tsis meej tsis pem, ncaj twg pw ntawd, ncaj twg nyob ntawd, ua niag neeg tuag tes tuag taw mus tsis taus qhov twg ces nqa quav nqa zis nyob mas txom nyem kawg kiag, poj niam los twb tsis yuav lawm thiab. Thaum zoo li no ces nws twb tsis nco qab hais tias yuav muab nws tus nres xeem ntawd rau leej twg li lawm ne. Twb tsis paub tsis meej tsis pem tog twg los tsis paub ua li hais, tso quav twb tsis paub tias tso quav, tso zis twb tsis paub tias tso zis lawm. Thaum no yus mam tig rov qab los xav txoj kev phem lim hiam rau yus. Phem tiag tiag, yus tej liaj tej teb muag tag, yus lam tsheej niag co nplej rau xya caum hnab nplej txhav coj mus muag tag hais tsis tau rov qab. Nyiaj ntawm nqi taub hau tej me tub me nyuam sib yuav cia li noj lawm tas du lug li ntag, yeej tsis cia ib puas ib kis hais tias qhov no yog koj tus ntxhais li, tsis muab li ntag. Muab txhav txav los mas twb tsis tau txaus thiab twb tsis tau ntxim na. Ces niag tub kwv tij ces thaum ntawd ntshai lawm lauj. Pom tau hais tias niag txiv ntxawm no zoo li no ces ntshai na. Ntshai ces cia li khiav mus lawb dab lawm tiag. niag tub na. Niag ntawd ces cia li coj niag poj niam thiab nkawd mus, qhov tias me nyuam tuag muaj tsib rau tus yeej tsis tau yuav ib tug li na. Tus tub hlob ces yog tus tuag ua ntej tshaj plaws ces cov tom qab no tuag tag. Ces cia li khiav mus lawb dab li lawm xwb os. Ces niag txiv ntxawm ntawd ces cia li nyob tau niag ua niag neeg fim feeb tsis tuag yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag li ntawd. Ces dhau ntawd los ces kuv niag tub ho loj paub tab ces ho mus yuav poj niam. Thaum yuav poj niam ces niag txiv ntxawm thiab niag tub ntawd ho zoo li ntawd tag ces nws ho tsis quav ntsej tuaj lawm ces ho tshuav tej niag kwv tij sab nraud xwb no mas. Cov niag kwv tij tsis yog niam txiv ib plab yug ib plab xya ntawd na, tiam sis yog niam txiv kwv tij, yog cov kwv cov tij ib lub xeem, lawv mam li tuaj tham tuaj nres tuaj hais, mas tuaj pab nta. Ces tej niag nyiaj txiag yus khwv khwv ua dag ua zog rau ces khwv khwv tau los mus nta tau ob tug tub tag. Ces kuv ob tug tub no kuj muaj neej khov kho lawm na. Niaj hnub no yeej tseem nrog kuv nyob, ces yeej yog ua neej, muab hais kiag tias yus lub neej na, yeej xyom hauj xyom seem los mus tu tau tej tub tej ntxhais nyob dhia rwb rhees. Kuv cov ntxhais ob tug ntxhais mus yuav txiv los yeej tseem ua neej khov kho na. Ho ntawm kuv ob tug tub los yeej hais kiag tias tseem nyob ua neej khov kho. Ua li hais tej kwv tej tij duab zej duab zog yog ib cuaj ib xeem luag yeej hais tias, o, ne cov kwv tij uas niam txiv plab yug plab xya no phem dhau lawm, yog muaj lawv mas xyov peb puas yuav muaj cuab kav thiab, yog lawv tseem nyob khov kho zoo neej hlo mas xyov peb puas yuav muaj cuab kav tuaj tis tuaj pab nrog nej tham tau na. Peb tuaj ces yuav tub qaug lawv ne, ces peb yuav ua tsis tau tiam sis mas cuag li lub ntuj pab daim av pov puag thiab, ces ib sij huam ho zoo li ntawd ces peb tuaj ua los tsis txhaum tsis puas, qhov no yog qhov zoo nawb. Mas txawm li cas los peb nyob ua zej ua zos peb yuav tau sib hlub, sib pab thooj siab koom ntsws, muaj qab sawv daws no muaj tsuag sawv daws noj, muaj sib sawv daws uas sib pab, muaj hnyav sawv daws sib pab, es qhov no thiaj li qhov yuav zoo rau tom ntej no. Thaum no ces thiaj li dim plaws txoj niag kev uas nyuaj siab ntxhov plawv rau ntawm uas cov niag neeg siab phem lim hiam ntais ntuj txia ntshav, es muaj tej niag kev khaum kev npam los khuam rau ntawd na. Mas yog li ntawm kuv lub neej ces yeej hais ncaj na, txaus txaus tu siab kawg kwv tij neej tsa sawv daws. Muab tham li no tshaj txho nraws rau kwv tij neej tsa Hmoob tsis hais cuab xeem twg na, phem thiab los yuav tsum phem raws kev raws cai, ua thiab los yuav tsum ua yuav kev yuav cai, es tsis yog yuav ua kom tas mas zoo yus siab haum yus plawv. Txhua yam txhua tsav es yuav ua kom ntsim siab ntxhov plawv rau lwm leej lwm tus sab tod sab nraud. Thaum koj ua mas zoo ua, tiam sis mas thaum luag foom ces luag yeej foom tag tag hais ncaj na. Nim no lub ntuj nyob qis qis os, tsis yog hais tias foom tam sim no lwm tiam yuav mam khaum. Foom hnub no khaum hnub no, hais hnub no raug hnub no li na. Mas nco ntsoov hais tias kev npam kev khaum muaj tiag. Es yog yus xav ua ib tug neeg zoo, ua ib tug neeg tsim txiaj, xav kom lub teb lub chaw huab fwm, xav kom yus ntsib kev noj qab nyob zoo, yuav tsum xyaum los ua neeg zoo tiag tiag xwb, tsis txhob npav hais tias yuav txeeb luag tug txhav luag li, npav yuav mus noj luag ua li sab tod rau sab pem sab nrad, yuav mus tsom tej tug niag poj dab poj ntsuam es yuav khuj tau noj tau yuav ces yuav mus ua rau tej tug ntawd. Ob, tsis tsim nyog yuav ua na. Mas muab tham tshaj txho nraws rau kwv tij neej tsa Hmoob thoob plaws lub qab ntuj no nrog hnov hais tias kev khaum kev npam muaj tiag. Nco ntsoov hais tias kev khaum xwb ces tej zaum khaum koj tsis tuag, yuav muaj mob muaj nkeeg raug tej yam xwm txheej los rau yus lub neej xwb. Tiam sis mas yog kev npam ces tuag xwb xwb thiaj tas na. Mas muab tham li no rau sawv daws mloog ua ib qho dab neeg, es tsis yog hais tias tej no mas lam tham lam piav xwb yuav tsis muaj, nws yeej muaj tiag tiag, ntsia ntsoov pom ntawm lub qhov muag tshwm los thiaj muab tham os. Yog li tsoom mloog hmov tshua sawv daws, nyob li ntawm tus niam pog, nws qhov xwm txheej dab neeg hais txog kev khaum kev npam, nws yeej muaj tseeb tiag. Peb ua neej nyob, tus neeg zoo ces ua yam twg los yeej muaj koob nto moo. Tus neeg phem, koj ua txhua yam txhua tsav txhawm rau qhov kom lub ntuj lem na. Es peb sib txeeb sib tw los mus ua yam zoo xwb mog. Es ua yam twg los yuav tsum ua yam kom lub teb lub chaw yuav tau, kwv tij neej tsa lawv saib tau, fwm tau, mloog tau. Es lub neej thiaj li yuav tsis muaj tej yam xwm txheej ntxhov quav niab los raug rau yus. Es ntawm nws qhov xwm txheej dab neeg ces cia kuv muab tham thiab xaus tso tseg qhov no xwb. Vam thiab cia siab hais tias tsoom mloog hmov tshua sawv daws, nej cov los mloog pib txog xaus qhov no los nej yuav tsis xav li cas thiab. Ua tsaug ntau ntau rau tus niam pog los yog tus niam phauj koj txoj xwm txheej dab neeg na. Koj muab los rau kuv tham ua ib qho kev rau sawv daws xav, tham hauv koj lub neej rau sawv daws mloog. Txawm kuv muab tham tau li cas xwb los thov koj txhob xav li cas rau kuv. Tej zaum yuav tham tsis npliag tsis du tsis txhij tsis txhua li koj lub siab nyiam thiab siab xav, los kab hais tias yuav tau li thaj tsam xya yim caum feem pua li ntawm koj lub neej lawm na. Es ua tsaug ntau ntau rau koj thiab, vam thiab cia siab hais tias koj los yuav tsis xav li cas rau kuv tus sawv cev tham. Ua tsaug rau tsoom phooj ywg sawv daws. Yog nej nyiam mloog tej xwm txheej dab neeg, tej kev sib nrauj sib tso, niam txiv txij nkawm tsis txawj sib hlub, tej kwv tij ib tug ua phem rau ib tug, ntau yam ntau tsav rau hauv channel kuv yuav muab coj los tham no. Nco ntsoov hais tias nej los nyem lub tswb caum kuv los follow kuv txhua zaus kuv tso zaj tshiab, nws yuav tuaj tshwm thiab koj yuav tau nrog tej kwv tej tij tej neeg tej tsav phooj ywg sawv daws mloog ua ke na. Vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv sawv daws, nej cov tos tos thiab cov xav kom kuv tham txog Hmoob li teeb meem Hmoob lub neej los kuv yuav muab tham coj los tso rau hauv kuv channel no. Es yog li thov kom nej txhua leej txhua tus ho los pab nias lub tswb caum kuv. Nej cov ho muaj tej xwm txheej dab neeg qub qub los muab los rau kuv tham tso pub rau peb sawv daws mloog ua ke hauv no na. Es ua tsaug ntau ntau rau txhua tus thiab. Peb mam rov qab los sib ntsib dua nyob rau xwm txheej dab neeg txuas ntxiv los yog tias tej me qhov kuv yuav muab coj los tham piav pub rau peb sawv daws mloog tej yam uas zoo rau hauv no na. Ua tsaug ntau ntau, peb mam rov qab sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.